Aye. Ach aye, yeah, tha fìor reic sin aig Annapurna a' dol an-dràsta air a' Switch. So mholainn na geamaichean acasan, tha mi dol a dh'fhaighinn Ashen, ach na geamaichean eile aca, Sayonara Wild Hearts, tha sin fìor mhath. Tha e caran mar nan robh, fhios agad, clàr album aig Chvrches a bha cuideachd na rhythm game. Sin mar a tha Sayonara Wild Hearts. So, tha sin air leth math. Agus dè eile, If Found, cho cianail fhèin math agus 's urrainn dhut a chluich às Gaeilge. Cuideachd, tha mi a' smaointinn gur iadsan a dh'fhoillsich Florence, deagh gheama a tha sin cuideachd. Agus cuid de na geamaichean seo, chan eil iad ach 2 not no rudeigin mar sin, so mholainn gu mòr iad. Agus tha Outer Wilds a' tighinn dhan a', dhan a' Switch cuideachd. Agus tha mòran daoine a' cantainn gu bheil sin uabhasach fhèin math. So, aye, mholainn na fèill-reic Annapurna. Mholainn ceart air sin. 'S truagh sin. Aye, am bi thu a' cluich geamaichean ro innleachdach leithid Europa? Chan eil mi air Europa a chluich, ach tha mi air corra gheama mar sin a chluich, ma tha mi a' smaointinn air na geamaichean ceart. B' àbhaist dhomh a bhith a' cluich mòran Civilization. Agus chluich mi beagan Crusader Kings 3, ach caran mar Monster Hunter Rise, bha e a' faireachdainn rud beag ro, dè am facal, chan e doirbh ach toinnte ann an dòigh, fhios agad? Complicated, complex. Woohoo! Bha mi a' smaointinn gun còrdadh e rium nan robh mi ag ionnsachadh a h-uile rud mu dheidhinn, ach cha robh e buileach a' dèanamh ciall dhomh. Ged is mòr as toil leam a bhith, fhios agad, a' cluich na Ceiltich no na Gàidheil agus a bhith, fhios agad, a' gabhail thairis air an t-saoghal air fad. Dè na geamaichean a bhios sibh fhèin a' cluich sa chat? Dè na seòrsa geamaichean a bhios a' còrdadh ribh gu mòr? Dhomh fhèin is toil leam, tha sgeulachd uabhasach cudromach dhòmhsa, so is toil leam mar RPGs. Oh, Hexagon, tha sinn anns a' final. Ok, feuchaidh sinn seo. Fhuair sinn crùn an turas mu dheireadh. Ach chan eil mi a' smaointinn gun tachair sin. Feuchaidh sinn. Right, dìreach thèid sinn sìos. Sìos leinn. Ok. Ù. Ah, bhobh, ok. Seo a' dol gu math idir. Ach 's urrainn dhuinn dìreach ruith mun cuairt agus sgrios a dhèanamh air cothroman a h-uile duine eile. Sin na tha sinn a' dèanamh. Ok. Ok. Hù, ha, hi, hò, ha. Ok. Tha sinn fhathast beò. Ok. Ok. Seo agaibh pàirt às... Oh no. Ok. Okay, suas agus a-null. Okay. Oh, jeez. Okay, well, sin e. A bheil Tabletop Simulator agad? Tha e fìor mhath. Tha Tabletop Simulator agam. Chan eil mi air mòran a chluich air. Ach is fìor thoil leam board games, so bu chòir dhomh sin fheuchainn. Oh well. Cha d' fhuair sinn e an turas sin, a chàirdean. Ach, yeah, chan eil mi air mòran a chluich. Dh'fhaodamaid geama mòr Catan a chur air dòigh. Bhiodh sin math, yeah. Is fìor thoil leam na caran, na cothroman a tha an lùib Tabletop Simulator. Fiù 's airson daoine a tha a' cruthachadh geamaichean ùra agus rudan mar sin. Close. Bha an iomarca daoine ann, aye, sin agad e. Right, seo sinn. Seo selection, dè tha seo? See all the new futuristic rounds added in season 4. Feuchaidh sinn seo, agus dh'fhaodte gum bi seo rud mu dheireadh airson an-diugh. Ach tillidh sinn, tha mi an dùil, an ath oidhche Shathairn airson streama fada a dhèanamh. Streama? Stream fada a dhèanamh. Dh'fhaodte Cyberpunk, dh'fhaodte Dark Souls. Feumaidh mi smaointinn air geama eile a b' urrainn dhuinn cluich, 's dòcha Horizon Zero Dawn, no Death Stranding. Chan eil mi airson fear a tha uabhasach làn dialogue, oir tha iad sin doirbh nuair a bhios tu a' feuchainn ri Gàidhlig a bhruidhinn aig an aon àm. Chì sinn. Chì sinn na chluicheas sinn. Agus ma tha beachdan agaibh fhèin, cuir sa chat e. Cuideachd chan fheum e a bhith an aon gheama fad an stream ma tha daoine ag iarraidh diofar rudan fhaicinn. Ach aye, bhiodh sin math. Agus aon latha, aon latha, cluichidh sinn Journey. Bha mi a' feuchainn ri Journey a chluich airson bliadhna a-nis. Ach a h-uile trip tha rudeigin a' dol ceàrr leis an fhuaim, no leis an stream, so tha caran, tha e mar gum biodh mallachd air no rudeigin. Co-dhiù, co-dhiù, feuchaidh sinn seo. Dizzy Heights, chan eil seo a' faireachdainn ùr. Bha mise an dùil gun robh mi air rud ùr a thaghadh. Co-dhiù, chì sinn. Chì sinn mar a thèid dhuinn. Agus cuideachd, 's e Bandcamp Friday a th' ann. So ma tha sibh airson taic a chumail ri luchd-ciùil na Gàidhlig, seo agaibh latha airson sin a dhèanamh. Tha clàr ùr aig White a-mach, Mime. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil clàr ùr aig, no clàr ùr gus nochdadh aig Staran, buidheann ùr aig Kim Carnie. So, an t-uabhas ann. Gu mì-fhortanach chan urrainn dhuibh an single agamsa a cheannach air Bandcamp, ach 's urrainn dhuibh an àiteachan eile. So, ma tha sibh airson sin a dhèanamh, 's urrainn. Ach cha do thòisich mi an segment a bha seo le dùil gum bithinn a' dèanamh plug. So, aye, Bandcamp Friday. Tha mi fhèin a' dol a dh'fhaighinn na clàr ùr aig White. Cuideachd tha Hannah, an e Rarity? Rarity? Tha mi a' smaointinn gur e Rarity. Bhiodh Rarity a' faireachdainn car neònach. Tha cover aig Hannah Rarity de Scotland Yet, a chuala mi an-uiridh aig cuirm bogha froise aig Celtic Connections, agus tha e air leth math agus thàinig an single sin a-mach. So tha mi a' dol a dh'fhaighinn sin cuideachd. So aye, Bandcamp Friday. Cùm taic ri luchd-ciùil ri linn coronavirus agus aig amannan eile. Tha mi fhèin air a bhith, fhad 's a tha mi air a bhith a' dèanamh obair air an thesis agam, tha mi air a bhith ag èisteachd ri The Mountain Goats agus Carly Rae Jepsen an t-seachdain-sa. So, 's e measgachadh inntinneach sin. Tha mi cuideachd air a bhith a' cur còmhla saoghal ùr airson D&D, agus airson gach caran dùthaich anns an saoghal, tha caran playlist eadar-dhealaichte agam, so sin air a bhith spòrsail. Aon de na dùthchannan tha làn Short Circuit. Ooh, inntinneach. Navigate the obstacles and race two laps around the course. Inntinneach! Ok, tha seo eadar-dhealaichte. Tha seo a' faireachdainn nas coltaiche ri level Mario no rudeigin. Yeah, aon de na dùthchannan tha caran, 's e dùthaich nam bana-bhuidseach a th' ann. So tha tòrr caran goth folk ann mar gum biodh. Rudan mar sin, right, okay. Dè tha seo? Oh, okay. 'S agad ri sin a phutadh. Okay. Chan eil mi really a' tuigsinn, ach tha e a' còrdadh rium co-dhiù. Oh, uff, right. Okay. Okay. Oh, okay, gravity. Oh, okay. Dè th' ann an gravity? Imtharraing, tha mi a' smaointinn. Tha seo spòrsail. 'S toil leam seo. Cha chreid mi gu bheil mi a' dèanamh uabhasach math, ach tha e a' còrdadh rium. Okay. Lap a h-aon, dè seo? Okay. Bha mi an dùil gum putadh sin mi. Gad a phut. No. Okay. Okay. Tha sin. No! Ah! Cho faisg. Dè am mapa a tha seo? Tha mi a' smaointinn gur e Short Circuit aon de na mapaichean ùra. A bheil thu eòlach air Boy Trouble? 'S e geama tabletop RPG Carly Rae Jepsen a th' ann. Feumaidh sibh a dhol gu vault clàran Carly Rae 's gabhaidh sibh a h-uile rud. Tha mi air cluinntinn mu dheidhinn sin, chan eil mi air a chluich fhathast e, ach tha fìor dheagh choltas air. Tha mi a' smaointinn gu bheil an neach a rinn e air dà gheama eile stèidhichte air Carly Rae Jepsen a chruthachadh cuideachd. Bouncy Bean, okay, gheibh sinn sin cuideachd. So, tha mi airson sin fhaicinn. Tha mi dìreach dol a dhol, mus fàg sinn, dìreach dol a dhol dhan bhùth, faicinn an urrainn dhuinn Among Us outfit fhaighinn. No an e DLC a tha sin. Chan eil mi idir cinnteach. Coltas nach urrainn. Ach uill, gheibh sinn Robot Master ge-tà. Tha mi sin. Equip. Aye. Yeah. So, ciamar a gheibh sibh Among Us? Gheibh sinn e air choreigin 's dòcha ma chumas sinn oirnn a' cluich. Ach fàgaidh sinn an sin e airson an-diugh, tha mi a' smaointinn. Taing cho mòr airson a bhith nam chuideachd agus airson a bhith a' bruidhinn sa chat, tha e air a bhith air leth math ur faicinn, agus dh'fhaodte gum faic mi an ath-sheachdain sibh, oidhche Shathairn airson stream fada a' cluich cuideigin, cuideigin? Rudeigin. Cùm sùil air Twitter no air Instagram, dh'fhaodte gun cuir mi poll suas airson fhaicinn a tha daoine airson 's gun cluich mi, really. A bharrachd air sin, aye, tha mi an dòchas gun cùm sibh gu math, gu bheil sibh gu math, gu bheil sibh gu math slàn is sàbhailte anns na làithean àraid a tha seo. Na làithean àraid gun chrìch. Agus chì mi an ath-sheachdain sibh, agus mòran, mòran taing a-rithist airson a bhith nam chuideachd. Cheers.